Hello bayab song norok sawi daman o walai nerok sabo tamni bagai borok walai laika tei bo jagao borok walai lai phaidi puilano sawi manlai nai o walai nerok wngkha Sapri Queen Victoria bai Khumpui hingke baksa borok rok sini angoi tongmano sabo Victoria sabo Khumpui hingke borok wngkha thangnai sal kisa swkango Miss Priyanka Tripura no buwui viral wngnai o khoroknoi bwrwi rok kwbangma borok no sawi mankha na Victoria bai Priyanka Tripura Sapri boyar no segui bulaimani kubui kok no sana thangka hingkhe Victoria Priyanka Tripura bai bini chwla boyar no segui najago hinui Priyanka Tripura no bo bumani kok obo belai kheno viral wngui thangkha phiya Khumpui bo afuru no Victoria no support khlaiui manakhe Victoria ni dol wngui Priyanka Tripura no bobo bukha sana thangkhe Khumpui bai Priyanka Tripura ni bisingo kunu wnglaimani kwrui walaimani kwrui eba khe Khumpui bai sekjaknai chwla boyar ni bisingo bo kunu relationship na dol kunu kwrui haifano Khumpui Victoria no afuru aswkhe support khlaiui Priyanka Tripura no bo niji bo bui paikha kha khlaiui norok bo video nukkhana hinui tamni ka video rok belai kheno viral wngui thangkha hingke chwng oro no sawi mano Khumpui bai Victoria aswkhe no borok close friend hinui kebo uansukmanya je Khumpui bai Victoria no walai lainai bulai lainai hinui phiyaba bayap song norok o video clips teisa kaham khe nai naidi. Hingke bayap song oro left side ni hingke Khumpui tei right side ni hingke Victoria hingke oro Khumpui no narwgui tongnai o chwla wngkha Isaac je Khumpui ni new boyfriend hingke yang Victoria ni dige hingke bishal puila swkango bachai wngui tongmani ulo hingke bishal bachawi bono mana khlaika bishal wngkha Victoria ni new boyfriend tabuk Victoria ni boyfriend ni kok no sana thangka hingke je social media o viral wngmani joratui puila swkang hingke Victoria ni boyfriend wngkha Adam hingke Adam thwimani ulo hingke phaiyuka Salka hingke Salka ni yagulo hingke khoroksa Wansa ni yagulo hingke Boyar ni yagulo hingke tabuk Bishal hingke bayap song tabuk Victoria bai Khumpui walaimani jaga boro norok sawi daman abo wngkha Agartala ni Dimsagor wngkha omo hai kaisa jaga abo Sapri gang rok tongmani jaga jefru phano norok aro thangka hingke Sapri rok no mangno norok nuknai sanja jorao tei hor jorao hingka hingke aro Sapri couple rok mangno motom sulaijak kwbak laijak tei tamo wnglaijak norok nuknai kubui kok Dimsagor ni reality no sana thangka hingke abo belai kheno hamya waijalaimani drugs nalaimani tei abo belai kheno kachara jaga hingke je o jagao thangnai borok bo sudu Sapri rok simi no thango hingke kok Tripura news channel ni Da Samir kheto Dimsagor o berainai borok rok no Thampui Yongkhasi hinui mung phari risio o kok norok muitu da tongkha ang sawi manya hingke bayap song Khumpui bai Victoria ni tamni bagui borok walai laikha video viral wngmani jagao tabuk phano ang abo sawi maniakho hingke je sawi manai tongkha khe norok comment khlai sadi phiyaba ang norok no sana muchungmani hingke borok hai borok belai kheno danger tongo norok borok hai borok bai hakchal tongdi hakchal tongkha khe no kaham wngnai tei oro interesting kok wngkha aswk borok close friend tongmani tabuk hingke borok ni bisingo se Mahabharat choliwi thangka.